muy fuerte mientras una persona está quieta y los otros se están moviendo, y volver, ¿no? El silencio. Digo, eran muchos los elementos para improvisar. Del tiempo, del espacio, del vestir. Bueno, uno va agregando de poquito. Me quedo con algunas palabras. Una era la sensación de libertad, en el sentido de que te sentías que está todo bien, porque aunque no nos conocemos, es como esta parte de que es sumamente contenedor, más allá de que los que te conocemos y sabemos más o menos cómo es el trabajo, pero igual siempre es nuevo, siempre es distinto, porque cada uno de ustedes es distinto y el intercambio es realmente espléndido, maravilloso. O sea, como estos trabajos son muy esenciales, son primitivos casi. Apelamos a lo primitivo que cada uno tiene también, ¿no? Sacar esto, hasta animal por ahí. Fueron varios animales. Pero nada, todos esos factores, toda esa diversidad, creo que se siente, eso es como una vibración, vibra, como una energía que se siente y creo que nos íbamos como posesionando. Porque cuando entraron todos los demás parecía que estábamos, no sé, hace quizás meses practicando esto y veníamos todos con nuestro ritual, como un ritual y era algo común, ¿no? Muy fuerte. Afuera compositivamente se veía muy bien, se veía y se escuchaba.